Kidam tang jang mi poni phai inko aning ve por phai sir cap apor malom Dilai police station ke parlo Lahorijan petrol post along ihum night super bus along pen hon thememi rakyo hormu mate drugs kenep dunlong Kidam tang jang mi poni phai inko aning ve por phai sir cap apor malom Manipur pen Silong anat kedam bom MN01BA0003 abas along Raikom sai khatum kirika kurga sai kideng pon bom hot inodari so along pen rakyo hormu mate heroin neponong cheklo Lahorijan petrol post in charge Jiten Gogoi pen nangke pachini don ke mini plastic container phola pen sabona homalong ke thabet pen ke long hom thom long ponlo kaddu kawe pangrum pet pen gram thong kebra troxida tokbor pli nerkep doji pasi than pon bangsora ke hormu ke pona bang khwa phan sitami raikom sai khia tum pen nep ingnang pon cheklo Dilai pen bijoy rongpi karbing long life